Сведкам гэтых працэсаў у святая святых галоўнага ўправлення Нацбанка відэакамера становіцца ўпершыню. З дапамогай спецыяльных машын ідзе падлік наяўнасці. Яшчэ адносна нядаўна звон манет беларусы чулі толькі ў кіно ды ў замежных паездках. Сёння ён частка нашага фінансавага жыцця. Тэмпы развіцця банкаўскай сферы ў 21 стагоддзі такія, што часам паслугі апярэджваюць попыт. Праведзенае 6 гадоў таму апытанне показала, фінансавая грамотнасць насельніцтва ўсяго 30%, а колькасць паслуг, якімі карыстаюцца, 1-2. Реализация Нацбанком проекта по усеагульной ликвидации финансовой неадукованности лічбы істотно змянила. Сегодня его оцениваем порядка от 60 до 70%. И очень много мы работаем сегодня с молодежной аудиторией, начиная с детских садиков и с нашими школами. Поэтому, естественно, исходя из этого, мы видим те результаты работы, которые дают положительный эффект. Спыніцца не атрымаецца, таму што прагрэс працягвае свой бег. На рынку з'яўляюцца ўсё новыя прадукты і паслугі. І важна навучыць насельніцтва карыстацца імі эфектыўна. Да прыкладу, крэдытам. У лідарах сёння жыллёвае крэдытаванне. Более 93% на сегодняшний день по Брестской области это кредиты, предоставленные на недвижимость Беларусьбанк. Приступили к выдаче кредитов в соответствии с 240 указом. Первый Беларусьбанк в республике, это наш Ивановский Беларусьбанк в городе Иваново, предоставил первый кредит. Именно повышая финансовую грамотность, именно это и дает гражданам возможность осознанно прийти в банк за получением кредита. За круглым столом Нацбанка прадстаўнікі СМИ усіх раёнаў Брэсцкай вобласці. Немногія маюць эканамічную адукацыю. А для того, каб інфармаваць іншых, спачатку трэба разобраться самим. Сегодня учреждения банковские предлагают множество различных услуг, в том числе с использованием электронных систем. Ориентироваться во всем многообразии достаточно сложно. Поэтому журналисты где-то через свои публикации и телерадиосюжеты помогут населению разобраться в тех или иных моментах. Мы хотим, чтобы работники прессы были в курсе, что происходит сегодня на валютном рынке, потому что ту политику, которую сегодня Национальный банк проводит по долларизации экономики, она сегодня очень актуальна, и мы хотим передать нашей прессе все самое последнее, что в этом направлении делается. Дальше мы хотим поднять уровень финансовой грамотности в направлении тех спектров услуг, которые сегодня оказываются населению, и о тех подводных камнях, которые сегодня имеются на этом рынке. Вучыцца рацыянальна расходваць свой бюджет, эфектыўна карыстацца банкаўскімі прадуктамі можна і з дапамогай інтэрнэта. У Беларусі створаны адзіны партал фінансавай грамотнасці насельніцтва. Яго адрас fingramata.by. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».